Чонын амыр чуртызы көп сылтығыларынан балғалыстығы, че аның өн жардығы, че төліне тұрстығы өскір салларында болша. Иде стезігді че бір қалты жыл тоғын салған милиция ветераны Семен Чылтыңмашев бозының пөгінін олғанларына ұрты жолға күчікдок кер салларында көрче. Олар ар-пер сапыл пары бізір түсті, қылықтарын, паза күстерін, искусствоға, алы спортқа көстеп зірге керектілче. Ол ғиға сақыстарға Семен Семенович бозының сетік чуртызы хостары четкен. Управление учебных заведений МВД СССР, да, второй призер был. И Шкенджи Челында, бронзовый призер был Аркельскан. Семен Чылтыңмашевның аның үгірінші зіпазы арғызы Григорий Иптышев. Икізіде көпалығы сөбірдің сұханар. Икізіде қызылып азықы милиция школызының тұрғынар. Чепустарының чедігілерін олар, аны коллективның пазы қиға пастықынан палғылыстырчалар. Закон уже сейчас полсканда же. Улодан всплеск почти 2-3 раза всплеск почти преступно, потому что мелочь это правильно сидит полсканда. А пстын как ровно полкон идет ровно паршина. То есть пстын пасхтер по закону тоғындар жаңыр пстын. Ам тоғчысан нарға мен сақшым чоқты перегі, чтобы олардың хасықтары пик болған. Чұртастары олух, и нема семьяда хачында чарх мағат чұртас болзын. Чүрті спыр орында турбинжа, хады тоғынғын арқыстарының хайпырезы сағым сомнардылы қалпарғынар. Чейзін қазықтары, чылырдың чип одырғын пілістерін сағымғы түлгі четіргі күстіншілер. Амдығылыр асқы саймандағы милицияда асқынақ немі саналчалар. Көздімге футбол хоккейіні, боксты, грек-рим пазы, самбы күрістерін, прайпу школыдың сықын ұстыра парчалар. Тоқысты чұртастарын персылғын арқыстарын қомыр қылып тізін, асқыс жерінде чылсай марғылар ешчелер. Аның ардасындегі керектер органырдағы тоғын жыларының күні ветеранарға. Олың айлы өлі күн емес, ол нандырғылығы чұртасты тобырғын таңық болча.